trustworthy goes a long way, beloved. Ndingakubala kumanqanaba amane ukuthembeka. I can count it on 4 categories. Ungathi umuntu uthembekile kuba kubalisela ngehistory yakhe. You can think a person is faithful as he narrates his history, Akugqibile angakubaliseli ngezihistory akubalisele ngembali yakhe qha. and he will be done only by his history. Angakuxelela uba kwenzeka ntoni ngoku empilweni yakhe. Not telling you what is currently happening in his life. Uthi unkosikazi wakho ndinabantwana ndamosha phaa ndashiba. Ungamxelela uba wenza ntoni ngoku. In telling your wife that you have children you have done there, but not telling about the current situation. Ukhona ukuthembeka historical. There is trustworthy historically. But ikhona itrust uba ukuthembeke ngoku currently ngoku. Yes, utembeka in this time. Uchaza uba usiva njani entliziyweni yakho. Telling how you feel in your heart. Usanayo imicelimingeni. Do you have challenges? Usenenkanuko ezigwenxa. Do you have ugly feelings? Uma ujonga amanye amabhinqa uyamxhala unkosikazi zakhe ezo zinto ezo. Looking at other women, are you sharing that with your wife? Isoloko zikushumumisa nasemsebenzini ezo ingabe uthembekile uba umxelele. Are you faithful to share these things with your wife? Ukwenzela ukuthi akuthandazele. So that she may pray for you. Ukhumbule lithe izixelanani iziphoso. Remember the Bible says you must confess to each other the faults Ithandazelane. and pray for each other. Nkosikazi ndisanayo le ngxaki. My wife, I'm still struggling on this line. Kusekhona le challenge endinayo. There is this challenge I'm facing. Umxelele unkosikazi. Tell your wife. Kukhona okunye ukuthembeka kwemizwa yakho your emotional being. There is this trusting of your emotional being. Ubamba umsindo wakho ungamxela unkosikazi ukuba ndisenengxaki yomsindo. You don't tell your wife that you still have problems of anger. Ubrother Fan uthe xa ithetha pha wathi kuba uthanda ukugcina uxolo wena. Brother Fanny says because you like to keep peace, Mandishayele phantsi kwecarpet. then you sweep it under the carpet. Izawukhula ke mzali wakho. It will grow, brother. Izawukhula mzali wakho. It will grow. Nikhwela apha ekamereni. Right there in the room. Idibe induduma. It will become a mountain. Ispace sokuphila kwakho siyasiba sincinci. Then your living space becomes small. Threatening your wife and threatening your wife. You are not transparent enough to your wife. Tell the things you want from your wife. She is yours. Brother Fanny shared a deep meaning that you must learn your wife. And have a degree or PhD. Have a doctorate in understanding your wife. Then you know whatever your wife needs without being told by another person. Ikhona ke enye into ndikuye kuthembeka athethe ngayo umzane wethu uFeni leyo communication by communication ayiphelelanga nje emazwini kuphela. Another thing mentioned is that communication doesn't end or is not only verbal. Inzululwazi zithi ke And i-scientist zithi ke scientist says i-communication ikathathu. communication is in 3 categories. One, verbally, First one is verbal emotionally, and emotional. eyokugqibela is physical. And the last one is physical. Uyabona le yamazwi i-verbal yona is only 7%. Yeah, the verbal communication is 7%. Umzekelo manje sithi ndiyakuthanda nkosikazi. For example, let's say I love you, my wife. Kodwa uthi ndiyakuthanda nkosikazi. But if you say I love you, my wife, And futhi uvule nezandla zakho. and with your arms open, Ndiyakuthanda nkosikazi ukuthi usondele. I love you, and you come closer to her Uthi umhage. and hug her. Uthi umuntu ndiyakuthanda nkosikazi. It's different from a person who says I love you. Uyabona umthandi. She could see you are not living this. Ngoba 70% umzimba wakho uyathetha uyabalisa. Because the 70% is only narrating. Umzane wethu uthetha into enzima bathi khawenze into ezithandwa ngunkosikazi. Our brother says, do those things that your wife loves. Ndiyibambile mzalwane. I hold it that my brother. Ndiyibambile mzalwane. Uzenze into azithandayo. Do those things that your wife loves. Yabona ke ndohluleka ukupheka. Now I cannot cook. I'm struggling in cooking. Ndohluleka ukupheka. Ndikuye sendidiniwe phela. I'll come from work tired. Ndiqoma ndiraye kuye kakhulu. And ben ndixhomekeke kuye. Ngoba kaloku into ezithi uzawuzenza apha endlini uzabajonga nabantwana anike nemiyalelo ayiqaphele imini ethile yenzekile apha She endlini. will take care of the children and everything and give all orders in the house.
engaske ngilale I would be wishing that I could sleep, yabona ndilindele iplate yam ziyenzeka waiting my plate. kodwa uthi umzana But Brother Fen is saying, uthi banexesha nkosikazi have time with your wife umcime ubhutisa lo and switch off the phone. ukulibale komzimba Forget about the Mzimba. umjonga apha emehlweni unkosikazi Look at your wife in the eyes. utata uRegan yena uthi Elder Regan says, uthi yena xa ungayongameli kakuhle indlu yakho when you are not ruling your house, uthi khumbula is the first church lena remember that's the first church, yes. utata uRegan uthi ubuhananiso buphana kunzima kakhulu Elder says this hypocrisy. deep behind the marriage doors. Yes, sir. Because this preacher tends to love the church. Kuba lo mshumayeli uthanda ibandla And kakhulu, yet he's so impatient with his wife. kodwa akanabo Umonde for the family yakhe. in the church, Umamela kakhulu ebandleni, but he's not a good listener at home. kodwa kamamela But ekhayeni. there is Brother Regan said, we need to close those gaps. Funeka sivale ke ezo mfande. Sifuna wena mzalwane. They need you, brother. Ingaba ndiyaphulaphula namnkosikazi wami. Are you listening to your wife? Ingaba ndiyamthanda umfazi wami. Do I love my wife Ohlobo ndithanda ngalo abazalwane. the way I love my brothers? Kwenze bangabikho igama ethi hypocrisy. So that we can remove this hypocrisy. Khumbule abazalwane uKristu lo wethu Remember, brothers, our Christ, wathetha isahluko sonke uchapter 23 kule ncwadi kaMateyu he delved with this in Matthew, of the whole chapter of Matthew, elumkisa ngehypocrisy. warning us about this hypocrisy. Uthi yabona they prepared the outside to look nice. Balungisa umphandle ukuba babonakale kahle, Uthi like a grave. njengengcwaba. Uthi banjalo ke abafarisi. The Pharisees are like that. Ingakho njalo bazalwane. Please don't be like that, beloved. Bathandeni abafazi bethu. Let's love our wives. Siyabonga abazali bethu kakhulu We thank you, brothers, ngemfundiso with zanamhlanje. all these teachings. Unyanisile utata umjayiva sihamba namhlanje sinebheke ezinzima kakhulu. It's true what Elder Mjaja says, we are carrying big loads Emakhayeni ethu. in going in our homes. Sherisha namhlanje. We will share today. Ndive oku. I heard this, Ndive oku. I heard that. Bazana ukuphetha ndithanda ukufunda nje incwadi yeGenesis. As we are closing, let's read the book of Genesis. Chapter 1 verse ka-27 no-28. Sahluko 1, verse 27 and 28. All right, masanje phoku 26 bazalwane. Let us begin from 26. For me, book of Genesis chapter 1 verse ka-26. Genesis chapter 1 verse ka-26 bazalwane. This is my lovely verse there. Mangifunde bazalwane. All right, apha esiXhoseni ethi. In the first of Vernacular, it says, Let me first read in English, brothers, then I'll add in isiXhosa. Yes, verse 26. Uthi bazalwane, sengiqedile basengiqedile. we are almost finished. Yes, uthi. Then God said, let us make humankind in our image, according to our likeness, so that they can rule the fish of the sea and the birds of the air and the farm animals, even all the animals on the earth and all the creeping things that creep on the earth. Verse 27. So God created humankind in his image. In his image God created them. He created them as male and female. Verse 28, the last one. Then God blessed them and said, be fruitful and multiply and fill the earth and subdue it. And rule the fish of the earth and the birds of the air and all the animals of bazalwane. Noba sifunda ngeXhosa, sifunda ngeXhosa, sifunda ngeXhosa bazalwane. Oh, let's read it in Xhosa. The Xhosa version, verse ka-26 uthi yena lapha wathi uThixo masenze umuntu ngokomfanekiselo wethu ngokufana nathi, mababe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle nasezintakeni zezulu nasezithweni ezizithozile nasemhlabeni wonke nasezinambuzaneni zonke ezinambuzelayo emhlabeni. 27. Wamdala ke uThixo umuntu ngokomfanekiselo wakhe, wamdala ngokomfanekiselo kaThixo, wadala indoda nenkazana. Verse 28 yokugqibela. Wabasikela uThixo wathi kubo, qhamani nande luzalise umhlaba liweyise, nibe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle nasezintakeni zezulu nasezinambuzaneni zonke eziphileyo ezinambuzelayo emhlabeni. Apha bazalwane, Here, beloved, endikuthanda kakhulu what I like the most in the verse,
kulaa ndawo ethi mababe nobukhosi. where he says they must have dominion. Dominion. Need to read that one very carefully. Yeah. Dominion over the fish Bukhosi kuzo zonke and the inhlanzi birds of the nasezintakeni and the creeping animals. nezirhubuluzi, Not over your life. hayi kumfazi wakho. The wife was blessed and the man was blessed. Umfazi wayesikelelekile nendoda yayisikelelekile. Siqaphele bafowethu. Let's note that, beloved. Ethi mababe nobukhosi. They must have dominion. Babe nobukhosi. Where? Uzibuze umbuzo. Ask that yourself. Ezinhlanzini, In the fish, not emfazini. not on your wife. Ezintakeni ezibhabhayo, In the birds in the sky, kwizilwanyana the ezinambuzelayo. creeping things. Bona basikelelwa bona. They were blessed. Uyabona bazalwane. Are we together, beloved? Siyiqaphele lo ndawo. Let's take note of that. I-dominion yethu iphaya kwi-fishes. Our dominion is in the fishes. Ngumntu kaThixo lona. This is a human being of God, Udalwe ngokomfanekiso kaThixo. created in the image of God. Waphefumlelwa. God breathed into him. Verse 27. Verse 27, yes. Kwesahluko esi chapter 1 ithi mabafane In nathi. chapter 1, it says they must be like us. Kwi-chapter 2 uThixo wamdala umfazi nendoda. In chapter 2, God created man and a woman. Yabona imiracle eyenzeka apha kuchapter 1. Yes, it's a miracle Ngoba in chapter 1. bafana noThixo. They are like a God. Wenjani uThixo ufuna uzibuza umbuzo. How was God? Ask yourself that Wayenjani question. uThixo kaThixo mabafane nathi. uThixo wathi mabafane nathi. Wayenjani uThixo ngalamhla. How was God at that moment? Xa uya kwisahluko sesibini wamdala uThixo umuntu. When you get to chapter 2, God created man. Uthi umuntu wayekumoya umuntu ephila noThixo umfazi nendoda yakhe bekhona Which means, befana naye. yes, man and his wife, they were in God, They living were and like present him. to God. Ephambi koThixo. Then uThixo waqala kuchapter 2 wathatha uthuli lomhlaba, the dust, wabumba umuntu. Then in chapter 2, God took the dust of the ground. Kodwa umuntu eqale wafana noThixo. But a man was like God first. Yebazana asiyazi uba ithini igap ka-chapter 2 no-chapter 1. We don't know the space between chapter 1 and chapter 2. Thuke bazana bethu ke nono bendithi make ndiyiveze kusiqaphela uba idominion yethu ayikho semfazini. Yes, let us. Iphaya ezinhlanzeni, iphaya endalweni. Kodwa apha umhlobo wakho. Yeah, let us notice that this dominion is there in the fishes, in the birds, in the creeping things, but your wife is your life partner equally. Le nto bazane ivulwa yinkosi le nto uthi inkosi iyayityhila le nto. It's God who reveals this. Uthi uYesu xa ithetha uthi anazi na Jesus says, don't you know eluvukweni that in resurrection akusekho ndoda, there is no man, akusekho mfazi, there is no woman. bonke bangonyana bakaThixo. All of them are the sons of God. Ndiyabona bazalwane. Are we together, beloved? uPaul yena uthi xa ithetha Paul says as he speaks, athi yabona uAdamu wokuqala you see the first Adam, weze sidluboni, he came living, kodwa uAdamu wesibini but the second Adam, that is uKristu Yesu which is Jesus Christ, weze dlisa ubomi. he came giving life. uKristu ufika wanika umoya emfazini Christ gave the breath in the wife, wawunika endodeni. also in the man. Yingakho kuprofethi uDavide That's why David prophesies. athi woba mkhulu umkhosi wamantokazi He says the army of women will be great, ayovakalisa indaba ezilungileyo. who will take the gospel. Uyabona umfazi bana unikwa lo moya unikwayo. The wife is given the same spirit you are given. Umntu kaThixo lona He is created by kumele God. umhloniphe. You need to respect her. Kodwa nawe xa kubhekwe emfazini When it goes to the wife now, akuthethwa namadoda ngoku. not addressing men now, Kuthiwa uyihloniphe uyilulamele indoda this says yakho. respect your husband. Inikwa wena le nto ungumfazi. This is given to you as a woman. Zii-instructions yakho umfazi. These are the instructions for the woman. Aziye endodeni. They are not going to the men. Yihloniphe indoda yakho. Respect your husband, Ngoba kubunjwanga ndoda ngenxa yomfazi. because a man is not formed because of the woman, Kodwa umfazi wabunjwa ngenxa yendoda. but a man formed because of the man. Because the wife was formed because of the Man. man. Yes, uThixo sir. wasibona isidingo phayana wathi uzawumenzela umncedi ongowabo. And God saw the need and says, I will make a helpmeet. Ngamanye amagama umfazi completes the husband. In other words, the woman completes the man. Yeah, Uyabona closely. abazali bethu Yes, bathi sir. akamsupplement yabo uyamcomplete literally zaliseko inathi uKristu nebandla. Yes, in completion of Jesus Christ. Inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu kwalapha. My heart is very happy to be here. Siyabonga kakhulu We thank you very much kubaqoqozeleli. to the organizers. uThixo anisekelele May God bless you. kwabasebenikele.
Those who have offered, besezawunikela futhi as they will continue offering. uthixo abasikelele. May God continue to bless them. Ayisikela yonke imitshato yasekhaya. May God bless all their marriages in Khayelitsha. Sithandazeni bazalwane. Let us pray, beloved. Thembekile